Talofa lava i lenei foi aso Gafua Samoa, o le lona 8 o le masina o Iuni, alo mai o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. Ina ia tufa ma faalauiloa atu le silafia o tomai mai anamua a Samoa i tupulaga o aso nei, latou te faaauau ai pea latou te faaauau ai pea le tomai o faugavaa ma folauga. Le auga o le polokalame faapitoa o le aso i le Ofisa o le Matagaluega o Aoga i Malifa, e pei ona saunoa le Susuga Ailolo Simi Tanielu, o le sui o le Ofisa o Aoga i le polokalame a le Matagaluega. Ia, o lea ua faataoto ai le faatufugaga o faugavaa. Lea la ua i ai tatou tufuga mo le aso muamua. E lua tatou presenters o lea ua tapena mo le aso muamua lea, le aso 8. O lea la ua i ai le tatou tufuga fauvaa, ia o se tasi foi o toa manumanu mai le Manono, ia talitonu foi o faiva ia o le Aiga i le Tai, ia o latou lea o lo o gafa ma le fausiaina, ia aemaise foi le paia o le Aiga Salevaiolo, ia lea ua latou patino i ai, ia lea ua i ai ia se tasi o tufuga fauvaa, tofa ia Aua Paau, ia mai le afioaga Manono, ia se taimi ona faailoa laia. E le gata foi i lea, e le gata i tufuga fauvaa, a ua i ai foi le tomai tatou folauga, fofoga o le tatou polokalame. Ia o lea foi la ua i ai le sui o le tatou vaa e pei ona lauiloa ai si o tatou atunuu i le folauga, ia o le gaualofa. Ia lea foi la ua i ai sui o le faapitoa mai le gaualofa, ia o le a faapea foi ona fai le latou folasaga, ia e le gata i folauga i le vasa, ia aemaise foi le vasa Pasefika ua soo i ai ia le atunuu o le Pasefika i lenei foi atomai, ia ma le agavaa tuufaasolo. O lenei polokalame e faasolo atu foi mo le atunuu o alaala i le motu tele i Savaii. I nisi o tala, e taga eseese lava sao o atunuu tetele i le atinaeina o Samoa ma ona tagata. E pei ona molimauina le sao o Saina e ala i le tufa mai o le tomai tau faatoaga ma le gasolo mai e faatutū a latou pisinisi i Samoa ma lau mai a latou oloa o so o se ituaiga e faatau i le tatou atunuu. Maua tupe ma toe faatau mai ai isi a latou oloa ma molimauina ai le siitia o le faitau o tagata o lea atunuu ua toe faigaluega ma galulue ai lava i totonu o latou pisinisi. Peitai, ua matauina foi e tumatila lava le sao o le Malo o Niu Sila ma Ausetalia e ala i le fesoasoani mai lea e atinae le tamaoaiga o Samoa mo tagata Samoa. Pei foi ona molimauina ai le sao o Ausetalia i le saga faapotoina o fanau a Samoa o lo o galulue i totonu o Matagaluega o le Malo, ma totogi ai e le Malo o Ausetalia le 109 o aoga faaauau o i latou na faauu talu ai nei mai le Iunivesite o le Pasefika ma o latou faailoga maualuluga. Ma faailoa mai e le Malo o Ausetalia e $400,000 tālā na faaalu ai e ala i le polokalame o le Tautauiae mo le siitia o tomai ae o latou tulaga faataitai ma galuega faatino i Matagaluega e faaleleia atili ai le auaunaga mo tagata uma o Samoa. I faamaumauga o le Tala o le Tupe 2025/2026, e 1.24 piliona tālā e aofia ai ma polokalame atinae lea na faatupe e paaga a Samoa na matauina ai le 7% siitia ai nai lo le tausaga faaletupe i luma atu. Ma le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027, lea ua siitia i le 1.5 piliona tālā e aofia ai foi ma polokalame o lo o faatupe mai e paaga a Samoa, lea ua siitia i le 21% faatusa i le tausaga faaletupe i luma atu. Peitai o le sao o le Malo o Ausetalia iā Samoa o lo o mataina le tumatila mai pea foi ona molimauina ai i le tatou sisigafua o le Tutoatasi o Samoa lona 64 ma lo latou faatupega o le Maota tele o Ofisa o le Fono Faitulafono a Samoa e ese mai le Maota Fono na latou faameaalofa mai i le atoaga 50 tausaga o le Tutoatasi o le tatou atunuu. I tala faaopoopo, tala tuliloa ma le Matagaluega o Leoleo ma ana faamaumauga o le faaiuga o le vaiaso, aemaise o le tulimataia o tagata o lo o faataua fualaau faasaina i le atunuu ma aafia ai le faitaufia o tupulaga talavou o Samoa i le taimi nei. Ua toe maua mai foi e leoleo i le isi ana osofaiga ni alii talavou molia i solitulafono e sootaga i fualaau faasa. O solitulafono o le umia o fualaau faasa e pei o le aisa, marijuana, o pulufana ma mea faitino e sootaga i le faaaogaina o fualaau faasaina. Peitai, ua faagasolo ai foi galuega a leoleo e tusa ai ma le Tulafono, ma o latou uma lava ia ua molia o le a tulai i luma o le Faamasinoga i se taimi e tusa ai o i luma. Ma taua le Pulega o le Matagaluega e le o toe tuumamaina lava i latou e solia le Tulafono, ma ua ave ai le faamuamua i le saogalemu o le atunuu i aiga ma fanau, ma faaauau ai pea le galuega a leoleo faasaga i le aveese o fualaau faasa ma logo mai pea le atunuu. O alii na loka ane i le masina talu ai o Me, ae ua faatoa faailoa mai i luga e leoleo i le faaiuga o le vaiaso e aofia ai Masese Keli e 34 tausaga o Tanugamanono, Pesamino Tovio e 25 tausaga o Leone ma Vaoala. O le aso 17 o Me lea na loka ane ai. Tuimaseve Fanuatanu Fesolai 41 o Faleasiu, aso 19 o Me na loka ai. Lafaele Stowers 21 tausaga o Faleasiu. Matulino Stowers po o Fagatovio e 19 tausaga o Faleasiu. Seuale Safiu Potifara po o Ati Seiuli, 44 o Falelauniu ma Toamua ma Neiafu. O Morris Kenna, 40 tausaga o Salani Falealili, Tanielu o Falealili Uelese, 27 tausaga o Vaitele ma Satalo. O isi na maua ane i le aso 6 o Iuni le faaiuga o le vaiaso na tea nei, e aofia ai Joe Perez e 33 o Vaigaga ma Siaki 22 e 27 o Vaigaga ma Nofoalii. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.